الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: «يا أيها الناس أفشوا السلام», хӀай нах, салам доаржаделаш, аьннад-кх вайга Элчано, عليه الصلاة والسلام. МоллагӀа ши бусалба саг вӀашагӀкхийттача, е кхы йола тоаба, кхы йоккхагӀа йола тоаба вӀашагӀкхийттача а, эггара хьалха цар шоайла дӀа-хьа деш долаш дола къамаьл салам далар да. ТӀаккха моаршо я хьона аьнна, «السلام عليكم» аьнна, цу деший тӀагӀолла дола маӀан доацаш, цун маӀан дашхаш Ӏаламнаха аьннад-кх: маьрша ва хьо согара, согара дӀадала йиш йолаш долча зенах, са кулгех дӀадала йиш йолаш долча зенах, са меттах дала йиш йолаш долча зенах маьрша ва хьо согара. Аз зе дергда ма дац хьона аьнна, иштта маӀан чу долаш дешаш да уж аьнна. ТӀаккха духхьал из ши дош Ӏа дӀааьннад аьнна, иштта цу зӀамагӀа дола, кӀезигагӀа дола маӀан тӀехьа дац-кх из вайна байса дӀа-хьа леладеш долаш дола из салам. ТӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад ший хьадисагахь: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Шо ялсмале гӀоргда ма дац, оаш иман диллалца, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», шо иман дилла хургда ма дац кхоачаш шо вӀаший дезалца. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Цхьан хӀаман тӀехьа тӀанийсде аз шо, хьеха аз шоана, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из хӀама оаш хьадой, шо вӀаший дезаргдола хӀаман тӀанийсде аз шо, аьнна, цигача метте хьийхад-кх вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «أفشوا السلام بينكم», шоашта юкъе салам доаржаделаш, аьнна. ТӀаккха из моаршо, из салам вай вӀаший доаржадеш хилча, цу хьа бусалба веший кулгех а, меттах а, цунгара хьадала йиш йолаш долча, моллагӀа долаш долча зенах хье маьрша волга хайча, иштта из хьай бусалба воша а Ӏа маьрша вича, цу хӀаманах вӀаший дукха везар совдоал цунах. ТӀаккха вӀаший дукха везар совдаьлча, уж нах дизза кхоачаш иман дилла хул, тӀаккха Дала ялсмале лу царна, Дала лойла вайна из массарашта. ТӀаккха Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, цхьан къонахчо хаьтта хиннад: «أي الإسلام خير؟» МалагӀа ислам, малагӀа дин да дикадар, аьнна хаьттача, Пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «تطعم الطعام», даа хӀама дуадар да хьона, аьлар йоах Пайхамаро, «وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف». Хьайна бовзачарга а, бовзаш боацаш болча нахага а Ӏа салам далар да хьона, Ӏа салам доаржадар да хьона, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. МоллагӀа бусалба наьха тоабан юхе дӀа-дехьа воаллаш вале а хье, уж хьайна бовзе а, ца бовзе а, салам далар иштта деза долаш Пайхамаро хьийхача белхах болх ба. Вай Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, бусалба саг, цун хьурмат мел деза да вайна хьахайташ, аьннад-кх укх къамаьлагахь: «المسلم أخو المسلم». Бусалба саг бусалба сага воша ва, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «لا يظلمه ولا يسلمه». Цунна зулам ма де, йоах, цу хьай бусалба вешийна. Из гӀо ца деш тесса а ма вита из. «ولا تحاسدوا ولا تناجشوا». ХьагӀ ма лаца вӀаший, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ХьагӀ еш ма хила. «ولا تناجشوا», дохкаргахьа, эцаргахьа, хье эца лаьрхӀа воаццашехь, маьхаш дохадеш, мах бохабеш, Ӏехавеш саг говзаленца цхьана, уж белхаш ма леладе. «ولا تباغضوا», вӀаший эгӀазгӀоргдола хӀама ма леладе. «ولا تدابروا», вӀаший дӀадирзе, гаргало хоадеча наькъа тӀа дӀадирзе, букъ берзабе ма гӀо. «ولا يبع بعضكم على بيع بعض». Цхьаболчар вокхарна цар мах бе лаьрхӀача хӀаман тӀехьа базар йохаеш, цу юкъе чу а иккхе, из нах базар йохаеш, иштта мехаш ма де, аьннад-кх Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وكونوا عباد الله إخوانا». Даьла лай долаш хила шо, Даьла лай хила шо, вежарий долаш, йоах Пайхамаро. «المسلم أخو المسلم». Бусалба саг бусалба сага воша ва, йоах Пайхамаро. «لا يظلمه ولا يخذله». Цунна зулам ма де, цунна оагӀув ца бехкаш, гӀо ца деш ма вита из. «ولا يحقره». Цу хьай бусалба вешах кхардаш ма хила. Хьай бусалба вошах дош ца хеташ, из кӀезига хеташ, цох кхардар гуча ма даккха. «التقوى هاهنا», аьнна, Даьла Элчано ший дег тӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхозза ишар деш, Даьлах кхерар укхаза да аьнна, аьннад. «بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم». Саг из во хӀамаш деш ва аьнна, кхоачам хургба-кх хьона ший бусалба вешах из кхардаш вале. ВаллахӀи, де во хӀама дац цо, хьаяь цхьаккха действие, поступок яц, бакъда ший бусалба воша цунах цхьа дош ца хеташ, цунах кхардаш из вале, во хӀама даьчоа нийсва из, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «كل المسلم على المسلم حرام». ХӀара бусалба саг бусалба сага хьарам ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьарам ва яхар фу яхилга да? «دمه وماله وعرضه». Цун цӀий Ӏодахийта хьарам да хьона, цхьаккха хьакъ доацаш, бехк боацаш. Цун рузкъа тӀакховда хьарам да хьона, цун сина тӀакховда а хьарам да хьона. Цун сий доадеш долча балхах моллагӀа болаш бола, цун сина тӀакховдаш дола хӀама хьадар а хьарам да. Иззал веза ва бусалба сага ший бусалба воша. Вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏадика ювцаш дола хьажолага, хьаджатул-вадаӀ оал-кх цунах, цун хьехам беча метте аьннад-кх Пайхамаро: «ألا أخبركم بالمؤمن؟» Иман дилла саг малув дувций аз шоана, белгалдий аз шоана, аьннад Пайхамаро. «المؤمن», из иман дилла саг, «من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم». Нах тешаме ваьр ва хьона из, шоай рузкъаш тӀехьа а, шоай дегӀамаш тӀехьа а нах тешаме ваьр, из ва хьона бокъонца иман диллар, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший дегӀ а, эрсий меттала аьлча, доверить де йиш йолаш, ший рузкъа а цо доверить де йиш йолаш болча нахах, цу мо болаш болча нахах ва хьона, аьннад цо, иман дилла саг, из ва хьона боккъал иман диллар. «والمسلم», бусалба саг, «من سلم الناس من لسانه ويده». Бусалба саг, кхоачаш бусалба саг малув хьона аьлча, ший кулгех а, ший меттах а хьадала йиш йолаш долча зуламах, хьадала йиш йолаш долча халахетарах, моллагӀа долча хӀаманах саг маьрша витар, из ва хьона бокъонца бусалба саг, аьннад Пайхамаро. «والمجاهد», муджахид малув аьнна аьлча, «من جاهد نفسه في طاعة الله». Ший дегӀаца, ший нафсаца гӀазот лоаттадеш вар, ший дегӀаца джихӀад дер ва хьона АллахӀа мутӀахьа хиларгахьа. Из ва хьона муджахид. «والمهاجر» малув аьнна аьлча, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من هجر الخطايا والذنوب», цу къиноех а, цу гӀалатлонах дӀавахар, дӀавийрзар, дӀаваьннар. Из ва хьона, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, мухӀаджир яхар. Иштта вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьд-кх вайна бусалба саг ший меттах а, ший кулгех а дӀадоалаш долча зенах саго из маьрша вита везилга хилар. ТӀаккха цу меттах доалаш долча къинош дукха да-кх, цу мотт ше лорабе безилга, ший бусалба воша цо лораве везаш а дукха доакъош да цунгахь. Масала, гӀийбат дар. ГӀийбат вай Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хаьттача хана из фуд, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ذكرك أخاك بما يكره». Хьай воша Ӏа вувцар да хьона из, цунна дезаргдоацаш долча хӀаман тӀехьа хьай бусалба воша Ӏа вувцар да хьона, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цхьан къонахчо хаьтта хиннад-кх: «Из аз яхаш дола хӀама цунгахь долаш а хӀама да из?» аьнна аьлча, Пайхамаро аьннад: «إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته». Нагахь санна из Ӏа яхар цунгахь долаш дале, гӀийбат даьлга ва хьо. «وإن لم يكن فيه فقد بهته». Нагахь санна цунгахь доацар Ӏа аьнна дале-м, тӀаккха бухӀтан, харцо цунна тӀакхаьлар, доацаш дола хӀама цунна тӀакхаьларга ва хьо тӀаккха, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха моллагӀа сагагахьа, цун дегӀагахьа, е оамалгахьа, е цо даь долаш дола хӀама, цо даь, цунгахь долаш дола хӀама, цун букъ тӀехьашка, цунна дезаргдоацилга дӀахезача, из ховшшехь, из вувцар цунах гӀийбат оал, из доккхагӀа долча къинойх къа да, вай Дала лорадолда. Из маьрша ве веза вай, вай бусалба воша цу къамаьлах, цу гӀийбатах. ТӀаккха цу мотт бетта доацар тӀакхолларах, бухӀтанах Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من رمى مسلما بشيء يريد شينه به». Бусалба сага цхьа кхоссар яь саг, цунна доацар тӀакхелла саг, цун сий доадар духьа. حبسه الله على جسر جهنم, Дала жожагӀатен тӀийнта, цу тӀа соцавергва из, цу жожагӀатен тӀагӀолла уллаш дола цу тӀий да-кх из, цу тӀа соцавергва из Дала, حتى يخرج مما قال, цо аьнначунах из дӀаваллалца. Цо аьнна долаш дола хӀама, из доацаш йолаш йола харцо, цунах долаш дола Ӏазап из Ӏайша валлалца, цу тӀа лоаттавергва из, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьаькха къамаьл да-кх: من ذكر امرأ بشيء ليس فيه. Цхьан саг хьоахаваь хинна волаш вола саг, шийгахь доацаш дола хӀама, цу хӀаманца цо из хьоахавича, ليعيبها به, цу хӀаманца из ӀотоӀаве аьнна, цун сий доаде аьнна, доацаш дола хӀама сага тӀакхелла хинна волаш вола саг, حبسه الله في نار جهنم, Дала жожагӀате соцавергва из саг, حتى يأتي بنفاذ ما قال فيه, цо цу сагагахь аьнна долаш дола хӀама хьабаккха хинна дӀаотталца, цо жожагӀате чу соцавергва из, аьннад, вай Дала лорадолда. ТӀаккха цунгахь доацаш дола хӀама алар иштта доккха къа долаш да. Дар алар гӀийбат да, доацар алар, из хьабаккхалца Дала жожагӀатен Ӏазап вӀаштӀехьаде аьннад цунга, вай Дала лорадолда. Иштта меттах хьадала йиш йолаш долча къинойх къа да-кх мотт беттар, намимат. Уж метташ дӀа-хьа кхахьар. Цу къино ши саг шоайла вӀаший эгӀаварал а, вӀаший лотаварал совгӀа, бӀарччий къамаш тӀехьа вӀаший эгӀаде а, лотаде йиш йолаш долча белхаех болх ба. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: لا يدخل الجنة نمام, ялсмале чу метташ дӀа-хьа кхухьаш вола из наммам ялсмале дӀачухургвац, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай Дала лорадолда цунах. Иштта меттагӀа хьадала йиш йолча къинойх къа да-кх хьона هتك عورته, сага цо къайле йоаржаяр, цун син из тӀакховдар. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: ما من امرئ يخذل امرأ مسلما في موطن ينتقص فيه من عرضه. Цхьа саг, из бусалба саг, гӀо ца деш вутаргвац цо, цу бусалба сага цун син тӀакховдаш, цун сий эшадеча метте, моллагӀча цхьан метте, цхьан сага, бусалба сага син тӀакхийда, цун сий доадеча метте, цунна из гӀо ца деш, из саг вутаргвац. وينتهك فيه من حرمته, цун хьурмат доадеча метте, из юха ца тохаш, цу сага духьа гӀо ца деш Ӏергвац из, إلا خذله الله تعالى في موطن يحب فيه نصرته. Цунна гӀо эшача метте Дала гӀо ца деш из вуташ мара, ший бусалба воша цун сий доадеча метте, цун сий ӀотоӀадеча метте, цунна гӀо ца деш из вутаргвац, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. وما من أحد ينصر مسلما في موطن ينتقص فيه من عرضه. Иштта а цхьа саг гӀо ца деш Ӏергвац цхьан моллагӀа волаш волча сага, цун сий доадеча метте, цунна гӀо даь хинна волаш вола саг. وينتهك فيه من حرمته, цун хьурмат доадеча метте из ца доадайташ, цунна га даьккха, цунга тӀаэтта, цунна гӀо даь хинна волаш вола саг, из гӀо дергма дац цо, إلا نصره الله في موطن يحب فيه نصرته. Цунна гӀо эшача метте АллахӀо цунна гӀо деш мара, из болх бергма бац цо, аьннад. ТӀаккха моллагӀа волаш вола ший бусалба воша, цун син тӀакховдаш дола моттиг шийна хоаялча, ший низ ма кхоачча, из хӀама лорадеш, из юхатохаш, цунна гӀо деш, из ца дарта, из ца дайта, цун сий ца доадайта, иштта къахьегаш хила веза бусалба саг. МоллагӀа дола хӀанз вай Ӏодийца долаш долча, укх доккхагӀа долаш долча къинойх-м мишта лораве везацар со ший бусалба воша, кхыметтел во уйла ярах, харцахьа уйла ярах, во моттарах тӀехьа лораве веза со ший бусалба воша. Во мотт тӀехьа йиш яц цун ший бусалба вешийх. Цо шийца хьалеладеш дола гӀулакхага хьежжа, цо цунна гучадоаккхаш дола гӀулакхага хьежжа, иштта гӀулакх дӀалеладе деза бусалба саго бусалба сагаца. Вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, мунафикъ болаш бола нах, уж мунафикъ нах болга шийна ховшшехь, бакъда вай Пайхамараца, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоаш вӀашагӀкхийттача, шоаш бусалба нах хилар гучадоаккхаш, бусалба да тхо аьнна гучадоаккхаш Пайхамара, дӀабирзача, бусалба боацаш, уж мо болаш бола мунафикъ нах шийна болга ховшшехь, шийца цар бусалба сагаца санна цу гӀулакх цар леладарах, дизза бусалба нахаца леладе дезаш дола гӀулакх юха дӀалеладора царца, йоах вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: إني لن أؤمر أن أنقب عن قلوب الناس. Сога, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, боккъала сога амар даь дац, йоах Дала, наьха дегамашка долаш дола хӀама техка, аьнна, ولا أشق بطونهم, цар керахьа дола хӀама хьадоададаь цу чу хьажа, цар керахьа фу доал хьежа, из хӀама техка, аьнна, сога амар даь дац, йоах вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Саго хьагучадоаккхаш дола хӀаманга хьежжа, иштта юха цунца гӀулакх дӀалаца декхарийла да вай. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «إياكم والظن». Моттарах лоралелаш, аьннад. Цхьа долаш дола, хӀанз хьона хеташ долаш дола хӀаманах, цунах лоралелаш, аьннад Пайхамаро. «فإن الظن», хӀана аьлча из боккъала из моттар, «أكذب الحديث», из чӀоагӀа бола харцо йолаш дола къамаьл да хьона из, аьннад, хьона моттар. «ولا تحسسوا», моллагӀа долаш дола хӀама, хабараш довзаргахьа, уж лаха гӀерташ ма хилалаш. «ولا تجسسوا», вӀаший кӀийлен дагӀаш ма хилалаш. «ولا تنافسوا», яхье ухаш, рузкъашкахьа, кхыдолча белхашкахьа яхье ухаш ма хилалаш. «ولا تحاسدوا», хьагӀ еш ма хилалаш. «ولا تباغضوا», вӀаший эгӀазгӀоргдола хӀама леладеш ма хилалаш. «ولا تدابروا», вӀаший дӀадирза, букъ берзабеш ма хилалаш. «وكونوا عباد الله إخوانا», Даьла лай хилалаш, вежарий долаш, аьнна, хьийхад вайна вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай хьакхелла волаш волча АллахӀо сий долча Къуръан тӀа аьннад-кх вайга: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, йоах вайга Дала, «اجتنبوا كثيرا من الظن». Лоралелаш, йоах вайга, дукха моттарах лоралелаш, йоах Дала. «إن بعض الظن إثم». ХӀана аьлча цхьадолаш дола моттар къа да шоана, йоах Пайхамаро, къадар да шоана из. ТӀаккха моллагӀа мотташ долаш дола хӀама ший бусалба вешах дика мотт деза, дика уйла е еза цо цунах цкъара. Цо шийца хьахьокхаш дола гӀулакхага хьежжа, иштта юха гӀулакх дӀахьокха деза цо, цун керахьа иштта доаллар, цун керахьа ловр кхыдар дар аьнна, керахьа доаллачунга ца а хьежаш, цо хьайца тӀагӀолла хьалеладеш дола гӀулакхага хьежжа, иштта гӀулакх юхалаца тоам ба бусалба сага бусалба сагаца. Иззал чӀоагӀа лораву Дала бусалба саг. Кхыметтел, моллагӀа цунга гӀайгӀа яйтаргйола хӀама, из кхераваь тӀехьа, цунна сагото яйта тӀехьа, из хӀама а хьаьнал лаьрхӀа дац Дала. Вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «من أشار إلى أخيه بحديدة». Ший вешийна герз тӀахьекха хинна волаш волча цу сага, «فإن الملائكة تلعنه». Малейкаша из герз тӀахьекха хинна волаш волча цу сага наӀалт оал цунна, «حتى يدعه», цо из герз, цо цунна тӀахьекха долаш дола из герз цунагара дӀадаккхалца, аьнна. «وإن كان أخاه لأبيه وأمه». Из цун нанас ваь из воша вале а, хӀаьта а, из фу яхар да, нанас ваьча вешо ший вешийна герз тӀахьекхадар аьнна, цунна зулам деш наькъа тӀа хьокхаргдолча из, даггара дале а цхьа ловзарг де, бегаш бе наькъа тӀа мара, из ве ловш хьокхаргдолча из аьнна, иштта шархь даьд-кх укхун. ХӀаьта а нанас ваьча вешо, иззал тешаме волаш волча саго из тӀахьекха дале а, из цунна дӀатӀахьекха мел латта, малейкаша наӀалт оал цу сага, вай Дала лорадолда. ТӀаккха бегаш бе йиш яц цу тайпара долаш долча хӀаманца. Из цунна нахьи геттара шога хилар вайна белгалдеш да из, иштта из нанас ваь вошо цун вешийна, ший вешийна из тӀахьекха дале а аьнна, вайна Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдар. Цкъа вай Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший асхьабашца цхьаннахьа наькъа баха аьнна уж болхаш, салаӀа аьнна уж юха сайцача метте, царех цхьа къонах дӀатӀахьийса хиннав. Из дӀатӀахьийсача хана цунна муш, цунца бегаш бе лаьрхӀа, цун муш лочкъабаь хиннаб гонахьара новкъосташа. ТӀаккха ше хьасомаваьлча цу хӀаманах кхеравенна, цхьа шийгара из бихьаб мотташ, лочкъабаьб мотташ, цу хӀаманах гӀайгӀа кхаьчай-кх цунга. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар йоах: «لا يحل لمسلم أن يروع مسلما». Бусалба сага хьаьнал дац шоана бусалба саг кхераве, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьаькха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «لا يشير أحدكم إلى أخيه بالسلاح». Герз, цхьан саго ший вешийна герз тӀахьокхаргма дац, «فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار». Ший вешийна герз тӀа ма хьокхалда, аьннад-кх Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча, хьона хац хьона, йоах Пайхамаро, шайтӀано хьа кара гӀолла из йоалтаргья. Из ве аьнна ловш доацаш, бакъда ца ховш аьнна а, хьа кара гӀолла из ергья хац хьона, тӀаккха из маьрша саг верах, цу жожагӀатен кӀоаг чу хьо чу а водаш, из хӀама нийслургдий хац, цудухьа бусалба вешийна герз тӀа ма хьокха, аьннад-кх Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вай Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, моллагӀа бусалба сагага гӀайгӀа яйташ, сагото яйташ, цунга цу тайпара долаш дола хӀама тӀехьа ма де аьнна, нахьи даьд вайна. Из кхеравар тӀехьа хьанал дац. Бегаш беш наькъа тӀехьа из дале а, моллагӀа цӀемхашта наькъа тӀехьа из дале а. Вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: «لا يأخذ أحدكم عصا أخيه لاعبا أو جادة». Ший веший Ӏаса, эггара цхьа иштта кӀезигагӀа йола хӀама, йоалаяьй-кх вайна Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, мисала. Из Ӏаса хьаэцаргма яц цо ший веший ловзарг деш а, бегаш беш а, е цӀемхашта а: «فمن أخذ عصا أخيه فليردها إليه». Из нагахьа санна хьаийца волаш вола саг цу ший даьга юхаерзайойла цо из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхыметтел иззал иштта цунга сагот ца дайта а, иштта цунга гӀайгӀа ца яйта а, иззал лораву бусалба дино бусалба ший воша. Вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дуккхача метте, дуккха а хьадисаша белгалдир-кх вай бусалба сагаца леладе дезаш дола гӀулакхаш а, адабаш а мишта да. Лакхе волча АллахӀа аьннад-кх сий долча Къуръан тӀа: «ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها». Лаьттан тӀехьа зе ма де, из тоаденначул тӀехьагӀа. Пайхамараш бахкийта, из дин оттадаь, из тоадаьчул тӀехьагӀа цу лаьттан тӀехьа бохамаш деш, зенаш ма делаш, аьннад лакхе волча Дала ший сий долча Къуръан тӀа. ХӀана аьлча: «والله لا يحب المفسدين», бохам бераш безаш вац шоана АллахӀ, аьнна. ТӀаккха моллагӀа долаш дола дийха хӀама, ший бусалба вежарашца леладой а, моллагӀча нахаца леладой а, дийха хӀама леладеш вола саг АллахӀа везаш вац. ТӀаккха из моаршо, вай тхьовра цу салам даларгахьа кхайкаяь хинна йолаш йола из моаршо, иззал Дала еза лаьрхӀай из моаршо. Ший кулгех а, меттах а, багенца дӀадала йиш мел йолаш долча, моллагӀа долаш долча зенах а маьрша вита веза бусалба саго бусалба саг. Вай Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь аьннад-кх: «من أصبح آمنا في سربه». Ӏуйрийга ваьнна хинна волаш вола саг, ший цхьа дог паргӀата волаш, тешаме а волаш, «معافى في جسده», дегӀ могашале а йолаш, «وعنده قوت يومه», цу денна а, бийсан а, цу дийнахьа бакъал кхача болаш, из нагахьа санна Ӏуйрийга ваьнна вале, «فكأنما حيزت له الدنيا», деррига дуне шийна доалахьа даьчоа тара ва шоана из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вай валла уйла ца еш долаш дола дикаш да уж. Вай Ӏуйрийга даьнначул тӀехьагӀа дӀа кхоаненга а, кӀира даьлча а хила мел дезаш дола хӀамаш тӀехьа хийла дага а дохаш, цу хӀаманах сагот деш, моттигаш лелаю-кх хийла саго. Бакъда Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дог паргӀата волаш из Ӏуйрийга ваьнна вале, дегӀ могаш из вале, цунга цу дийнахьа хьалбаа кхача бале, даа хӀама долаш из вале, из деррига дуне ший массо а йолаш йола оагӀонашца Дала шийна доалахьа даьчоа тара ва шоана из саг, аьннад. ТӀаккха из деррига хӀанз вай Ӏамал дувцар моаршо я из. Моаршо ца хилча, из даькъала хилар а кхоачац сагагахь. Цудухьа из моаршо вайшта гонахьа мел болаш болча наха из лоаттаяр вай низ ма кхоачча декхарийла да вай. Вай бусалба вежарашта из моаршо лелаяр декхарийла да вай. Цудухьа тхьовра вай дийца долаш дола из салам юххьанца денз хьа дӀаоалаш, вайна цхьа кӀезига дешаш, атта дешаш, дай дешаш из хете а, кӀоарга маӀан чу а долаш, йоккха тӀехьленна шийгахьа йолаш дешаш да уж. ХӀана из моаршо хилча, саг даькъала хилар а, шийгара дӀадала йиш мел йолаш йолча зуламах из маьрша а вуц цо. Веза хинна волча Дала вай бусалба вежарашца леладе ма дезза гӀулакх леладе а, вай бусалба вежарий лорабе а, цар хьакъ дӀадала а Дала иман, товфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.